Jotono lamsogo ani alma lifestyle channelo tini online tui mani tuk phaiwa iko mo umrok kasa ke norok nugui nukma khana tam tuk phaikya iko umrok omong ke palak bai tini mui songnai iko borok fruit rok sokaijak avocado mo grapes Indian grapes iko amo tam bumung ang mui di pokha amo ke kiwi amo ke goyam women horlicks an sajuk nungu abo ya borok mui kitung rokta ke phadi iko abo fungo okhali ani brima bo chana bagi rawi tongmani wow iko abo haike rawi chow o avocado no fruit no sorry ni bagai belai no kahamungo chawi mangkhai iko ordek no chaimanu bo ordek kheton kha iko amti khai ke phadi tini palak bai alu mui songwi phunugan norok no bahake or kukar dakha kukaro siti ruoi bono mixero hulnai kepek khanya abano alu bo fry khaija tonjak khaksa digi tagi ko morok no tiklai pranai eko thanda khlai pulka masala eko mo ke jira dhani ro risum haching huljak ketabo ke ko ro risinai thogo kisa dodi video logano hini ang abo haike phunugo norok no iko mo jira bai dhania takai moji kha inke sutui tei mosok sak powder rikha inke tei rikha iko kalat taham tongan ke aro alu burkha alu fry khajak alu seri tonijak inke thom kisar kha inke iko palok khandang khangke isang khangke hulu mixer bono kepek kai hulu ta rukbai iko tabuk oro renai alu bai baksa oro iko bahake oro pani tongke pani buri manu jodi pani tana hamkai inke omo alu bai sini palak ngo tana hame amo hamkai songkata tini belekino motom bahai phai dongha jira bo motom bahai phai ka dhania nini masala jotono thamsa mix hai tabuk iko oro tui kisalunai o je rukmani butui kisa ongkhamani abobai no rekha mui butui ni bagai kai omono srapsa kholobai mukunai ei 5 minute rok nangano munna bagai inke iko abahai khlai flame ke medium o ritonja iko abahai ke inke munkha ini alu palak mui somani munkha tabuk iko dhania bwlai ranai munkha gas off